Is 98.7. Thank you for being part of us. Re a leboga go ba karolo ya rena. Professor Moremi ke ngaka ya setso o thusa ka malwetse a latelago stroke, sefolane, tokolosi, go tlhoka boroko, go tlhatsishwa le a mangwe ebile phekola ka meropala ka ditaola ka mošupologo o mongwe le o mongwe le ka laboraro le lengwe le lengwe o wetsagala go a ere ya motima kwa rena moroka madume ya kgotse šia otlhe maageše motse ke masomepedi tharo re le bantšeo ere ya bolesomete madume ya kgotse šia otlhe moroka a ke go tame tate morota ke be ke leboge ke be ke kgopele tshwarelo go batheeletši ka lebaka la go tlallata magagešo be ke sa swere ke tše ding ka mola gae o godile moroka ke godile ke ya mafaratlhatlheng ke gore batho ba modimo wa tseba ba ile ba re thega kudu morota ka mantšu a bona a mabotse botse wa tseba ena ke lebogile kudu magagešo ka mokana ga lena ba le kgonneng go ngwišetša happy birthday banna ke lebogile thata le go sasa magagešo go beng jwalo moruto mogolo a ke dumediše magoši a ke dumediše baruti ba profeta mangaka a setšo dikereke ka moka ke tamiše batheeletši ba bagolo ba Sekhukhune FM ga mmogo le ka mola dikgokaganyong tša leago re ba tamiše moruto mogolo ke kwele o swere taba kgolo ge ke le mo tseleng ke tla ka thoko ye ke kwele dipotšišo tše pedi tše tharo ka kwa reno moroko o tla re ga a fihla o tla nkarabela tše pedi tše tharo o ka botšiša ela etee yela bonya ausi o mong ka mola mogorwane o bontšhitše taba engwe a re dintompa di tletše ene di tletšeng ga di bereke selo go thaswa motho mo le mo a thaswang ke ngaka goba go direga moroka a botsang ka no rialo ka boripana ntate morota ge re bolela ka thwaso re bolela ka nneo gone go ya go alafiwa bolwetši gone go ela go latela nneo ye badimo ba go fa go yona ge o ne badimo ka nnete morota thwasong o tlo re ge o eya o tlo tseba gore ke ya go thwasa kae ga mang gona ko thwasa thwaswa mohuta mang ke ya mathomo ya bobedi ge re re motho o ne le badimo a ye go thwasa ebile go nyakega ntompa go tlo ba boima gore a thwasetše go fola why ke re so morota ge re re motho wa go thwasa go ra gore o ya go rutwa bongaka a ye go alafiwa o ya go rutwa bongaka ene ge re re motho ke molwetši o ya thwasong ke ra o ya go dula ngakeng o re motšea se molwetši o ya go dula ngakeng ka go kry-a dikalafi tše di rileng a alafiwa boele gae re ka se mmone ka leetse a ka se be le ntompa lapa ge le thoma le ba le ntompa go ra re ka molagare ga lapa lela go santše go be le batho ba tlileng go fola alright re kry-a probleme ntate morota ge re tla mo tabeng ya gore batho ga ba ne balwetši ba ya ka gore mo o thwasitšeng gona number 1 o rutilwe eng ke ya mathomo o rutilwe eng o ka se no re bo ile thwasong o tseba bo sa ruti selo o dutše ke boditše batho ba bantši kare ge ile re thwasong a o rutwe selo o ne le raita gore mona o emiše gorogo se ka ga ntompa gobane mmereko wa ntompa ke go fodiša batho go na le tabe nngwe o e dirile maloba gaufi ne ka re ke tlo go botša yona sefahlego le batheeletši jaaka ba botše kare wa tsa moroka go laetša gore o tshepa le go tseba mmereko wa gago bona maloba o swere ke tšedi go se maabane o bo se gona ga se ya ba sephiri go batheeletši gore moroka ga a gona e upša ngakankedi
ba kgotsofetse le ngaka ge e tseba gore e ke tsena ka molantompeng ko bolela eng ka alafa kang o tsoro wena o ja bongaka o phela bongaka e fetela putsong ya bobedi Moroka ngaka e kgona go ka ntsheka seo ke tlabeng ke moswaretse yona kgomo eo fela ke se ka ba ka fola ga motheletsi o boletse tabeng ka ba ka boifa a go kgonagale gore ke tsame ke le Moroka ke founela batho le yankolota le tlo patela ning le ke fodile ga ka fola o re Moroka a go kgonagale gore ngaka e seke molwetsi ngaka ga e seke molwetsi Moruta nka se founele batho ka re e banna gape le sankolota le berekile jwa ge ba ka rara fola ebile re tswanga kentse tharo ka morago ga gago bongaka bo soke Moruta bongaka e re bolela ka bongaka re bolela ka motho e leng gore wa alafa a fetša Moruta ge ile re o nyakile kgomo wa gage go a go reka ditaelo a alafa and then motho a no tlatšiša tšhelete ya gage ga a fodile nto bohlokwa go balwetši ke ye ge molwetši a sa fole lata ngaka o mmotse gore a ke fole o e bontšhitše motheletši o mongwe taba eo ya ke kwele motheletši o mongwe a re ke kgono ya ngakeng ba mphe ditaelo ke be wes ge o thoma o e ba wes boela ngakeng e swana le ngakeng ya sekgowa ba kgona go go prescribela maybe medication o rileng o fihle gae medication o le go tshwenye ka lehlatso o santse o boele morago go yena and then o tlo tseba gore okay medication o ko prescribetseng motho a o right for yena and then o tlo go tšhentšhetša o tlo go fa o mongwe le rena mo go mangaka a setšo go jwalo Moruta bothata ba balwetši ba rena ko gore ba šia go tla go rena ba re botse gore a re fole and ke yona nto kgolo ya phoso eo ge o alafa motho ka a sa fole o swanetše a tle go wena a re a ke fole and then nna ke tlo alafa go ya le ka mokgo ke tseba mo ke pallwang ke swanetše le nna ke bolele ke re wa e bana ye ya mpalla e kgona ke ngaka mokete ke bereka le yena o bereka ka dilo tše diso a ke ngaka ya go kgona dilo ka moka Moruta emapele wena o bolele gore ye e ya mpalela ye ke swanetše ke bolele ye e kgona ke ngaka mamma aga a ka swanela go ba ngaka ya gore ke tlo kgona le ge ke sa kgone e re ge ke bona gore bolwetši bo mpalla ke re molwetši kore nto kgolo mangaka a setšo re šia go botša molwetši gore wa e bona ye a ke ikgone mangaka a sekgowa a ba šie go botša molwetši gore o tlile doctoreng go bona GP nna ke go lekotše bale ko go romela doctoreng ya marapo wale re nna problem a rena mangaka a setšo re no re alafa tše ka mokana ga tšona le ge e le gore ga go kgonagale Moruta so nto bohlokwa ke gore botša batho ke kgona go alafa stroke a ke kgone go alafa letšhollo a ke go tšee ke go iše go ngaka Moremi a go thuše ka letšhollo ene batho ba kwešiše mangaka a bolena Moroka gore ge o dirile bjale go swana le ga alafile ko wena motho a ke o tlile go wena a nyaka thušo wena o mo išitše mo thušo e leng gona a se nke wa mmeamo gore re o mo alafile a ka no ba thušo tšo e hwetša kua mara o ithomme kae ene se segolo Moruta ke gore nna ke nyaka gore molwetši ya ka folo go sa kgathale gore o fodile ga mang ge nka fa molwetši tsela ya pholo e ka ba go romela sepetlele go ba go romela go mme wa setšo go ba go ntate wa setšo go ba go moruti se segolo tla bo fodile ke se nna ke se nyakang batho ga ba etla go nna Moruta ba nyaka pholo a ba nyake dilo tše ntši ge motho a etla go nna sa robale ka ga gage o nyaka go robala ka ga gage a nyake dilo tše ntši gore nna ke mo thuša jwang ke mo refera kae jwang a se tše motho wa bila tše wa di lebeletše motho o nyaka ntwete ya gore ye ke yang ka yona mo go ba bang go fola so batho ba e lebelele eo somennela metsotso re le bantse go iri ya bolesomete Moroka go ba busy ga gago man ba leleši ba thobela batswadi ba ka le kae Age re a le amogela magagešo le ntshwareleng ke tlile lelata ke ba ga mang le tswa kae gae nna ke nna Lebogang Mathibela ke nyetše ga Moretsele Leboga Mathibela le nyetše ga Moretsela ne re nyetše ga Moretsele aga re le thuša ka magagešo re nyaka wa ka no tlogang ala ditaba kore o no dula godimo ga taba thui se ka tlole sa ipota-pota ka thoko nne ye le mo gausi le nna ke mogala jwaka ye ya rile go ke ausi wa ka le mamaka nna re kgopela thušo ntate Moremi
mogala jwa ka 2017 ke ga thomo sahla sa bona 2016 re rile mo magaji a magolo a ji a reng le ji catering ka moka ke moka 20 re rile ka di 15 ja November 2016 ka 2017 ka August khala jwa ka ga sahla sa bona mahlo a flo thoma ka go ruruga a ruruga re ya jitailong re ya kerekeng ke moka ga hlapa ka tailo tša kereke go be go itšwa meriri ka gara mahlo ka magara a mahlo go itšwa disanta ka magara a mahlo go itšwa dibokwana di dingwe so tša ka mogare ga metsi ka magare ga mahlo mohle le mohle a ba a fetša o lebelebelela ke ya ka go yena re tla o bone gore na ke ntšhitšeng ka magare ga mahlo e beng ke o ka re motho kerile meriri e kgotholetše ka magare ga metsi le nna o hotse ke tšhoga ke le ka tšhoga ke moka wa ra msepiša dipetlele ra ya dipetlele sepetlele sa Denerton Philadelphia go sepetše gona go tloga 2017 2018 kwa sepetlele ga ba mo checka ba re o tletše metsi ka mogare ga mahlo ba ka se kgone mo gopa wona o ba kore o bana le senyana ga ngane ka nako ewe go fitlhela mo le gore o jwale gore ppp ga sa bona selo ke moka go ile re ya mokhwe gopola ka nako e a thomo o tla bereka gona ka 2015 o ile ga ba le motho a founa a re tlošala go e ba le magajia motho a le moria a mfounela re moretsele ngwa go tla go se ka ba nkwana monyanya gago a sa bereka a sa reng a dutše ka gae ke le ramakala gore motho ya bolelago ka monyanya re sa bereke go sena ntwe re pajetilego ka October a re ngwa go tlago a bala ntwana ya gauswi ke moka mole a wara fo tikhomolelela ga re tikhomolelela itše thomite January 2016 kwa ba rena go bitša lo speaker kwa tshetlwaneng a go bitša lo speaker ke moka motho le wa boa mo founela gape ga mo founela gore moretsele wa ikwa lo speaker na gore ke a ikwa o re tsebe le gone mmereko kwa gago a wa gona taba mogala jwaka wa ya gona kwa lo speaking ka moswana ya se topile ke yena go mathom pele a re rieng so mama a ke tse gore ngwana mohlomong le ka mofao mongwe ba riacho aha le ka tšwela pele ke moka ga fetšo ria mole a bereka o thome ka March ka April ke ga romela ba gešo gae ba gabo gae a ba botša gore le tsebeng gore ka November re tlo ntšha magaji ebile ba ya le seroto sa gore ke tlo tla le boka ka makala gore na mothele ka gore le a patjeta selo a jaria selo a na tšhelete e bolelago lo itšea kae a sa thomo bereka sana le kgweditše pedi ke moka go ile a gona taba mole ke ga thomo re ba la patjeta tšhelete la e berekago kwa thabeng a e patjeta ganyane ke moka a founela catering mona la mosadi mongwe o ile America wa catering ke ga bolela le yena a fitše bolela le yena wa mosadi o tlile o morietše na ibile ke sa tsebile e ka ba magaji a magolo
a reng ke moka wa gona taba magaji a leiša a ile a hlaba batho ba ile ba rena tšhuane ke ngwana nnoši ana ngwanabo fa ngwana nnoši mago flomela ga nnoši a ile a hlaba batho ke moka ngwago o latelago ke ga thomo ria jwale mahlo a la thomo motlakela ke moka no ka August a re fihla kerekeng ka ga ba ria ba romela moria a re fihla moria ke moka re jutše tekana 3 weeks ka moka a re bula tekana 3 weeks a wa ka ga re boa ka gae a re boa ka gae awa o sena bothata mole ke moka ke le ka katana ka tsamaya ke mo sepediša ke ya dingakeng ke ya ba porofeteng a selo ke moka nkana re a thoma jalo re a jula ke moka re thoma re swara tšhaletenyana re a boela gape šomiša tea tša kereke ga re ile a lebeletse ka tsona go etswa yona meriri ewe o etswa disanta o etswa bokwana tše dingwe tša ka mogare ga metsi ke moka re no makala ke moka go tloga mowe ga ana thekgo kore batsedi ba gagwe batho ba bangwe kore alright mama ke gopela o botsiša motho a go le founela a nyaka gore mohlomong le se ka bala mokona tše botse tše mohlomong a ka banyena a di bone ke eng ke mo porofeta ke moagišane ke eng le tsena kereke le yena a ke re mpotseng ina la gage ke motho e kore a batlelana ona ya tsena ona e kereke ke mosadi ke monna alright nke re botsiše mo mama ge papa a thoma go foufala o foufetša le ka gae go ba le mmerekong la mathomo a tlošala mahlo a la moria motlakela o sala re ka nako e a re o ya mmerekong ke gopela gore ka nako e o ile a ya go matseleng ke moka a ria ka fo bona a boa ke re na bothata ke eng na gore gape jalo ke fotsama ke thula diterata ke folotsama ke bona mogoji wa o bona bošweu bona o ka re mošiso o ya ke moka motholotse goma ga goma mole ga re o jutse mole wa kwa mahlo a matlakela wa nrela gore ai man a nke re notswa re a spela re ya go ngakeng wa wana kwa ga borena ga e fihla ngakele mole ya mmotsa gore awa ba nyaka gore ba nyaka go kwalela mahlo gore sa sa bona pp wakwa ngakele ile ya mfa dihlare tša go motšhela ka mahlong a wa fela ya go yena ke moka ka moswana gantse itse gore ya tšhela fetšo tšhela ke moka a ria ka moswana gantse a kgonwa mmerekong seetša sele sa ba gona jalo ngakele e kore befo fela e moria ke moka jalo ntho e re rile gore re tšo go ngakele gore wa fo ba le o itse ga thoma jala thoma ya kwa go yena ke moka ba thoma ba mo ria ba tšholla jegagare ba morela ba re ana ga botse o eme kae ka gore gone jalo mangelo ya geno a go bontšha ka kerekeng wakwa ga wa gona taba mole re a ria ebile ga a sa ya jalo o thomo a thenta ka kerekeng jalo ka gore o kwele gore mangelo wa geno a o nyaka ka kerekeng tate bele mo porofeta ka mo kerekeng o ba sa porofete bjone o ba a tshwenya ke moya ba sa porofete okay nke re iše mo go tate ganyane lokišetšang tate mo tate moretsela le kae re gona tate morei re gona amen tate mogolo o širegile sefahlego ke nnete tate morei molato e bile eng go thomile kae go a senyegago go etla kae motswadi aka tate moremi mahlo a go a botse
a vlo thoma gore ga botse gore ke thoma ke ntšha magaji moremi go ganne fela gore go ntšha magaji le go bereka mo ke go ba ngwana ka o tee kae batswadi ba ka bona ba togoletse ntate wa ka o na le ma 65 mme o na le 59 ngwago ngwane o vile gana re ngwana mojitsane o hwetša mmereko ebile after go hwetša mmereko ebile o nyako o nyala o ra gore ke phala bana ba bona a kere motho mongwe le mongwe wa ntate Moremi se se nyaka o nyako se fitlhelela nka se re mamang ke nyako swana nae ka mo lefase ke tlile ke nnoša ka tla le motho mongwe ke nnete ke nyako ria se nna ke se riao a ke nyako ikisha motho mongwe ka nna ka ikisha motho mongwe ke tlo palela motho mongwe le mo sepa ka tsela tša gago ya go ba tsela ya go modimo ke ka itea o tlo go tša seroto go modimo a o ya ka go modimo o lo go tša roto sa gago se e phela go tshwana mo lefaseng yane ke di a ke ntšha magaji aka ntši magaji ke bona ga botse ntate Moremi ka November ka di 5 le 6 sonta ke 5 ke mokibelo a wa ka shatha mogekolo aka re na le ngwana ka o tea ke moshimanyana a wa monyane wa rena feta 2017 mahlwale uane ke a tlo thoma re phia sa hlwa bona a sa hlwa a bona mo ke be ke bereka gona kwa gore na kwa thabeng ya lokometsi a ke le tseleng ke filo feta mo gae ke tsena motsaobe ya ke santse ke tsena mo go yana mahlwala ka re phi a sa bona ke a dekwa re bana mahlwa a sa bona ke re ke ape ke rai ke tla ke re ke gapetse ke ya go sekontiring ke re go namela hey a ga o tsena a ka ntlakela go feta mo wena ko bereka siwa e re ke buela morago a ke buela morago ke a kwa re ke a roga pateng yone ke latela kae trateng tša batho kere mole mosadi go jang ke swarile kwa trateng tša batho mara ga ke chifte ka ba ka re tsele ka re felela ge no go tlwaetse ka sekana po itimela so kaya ke tsana ke kwa re maotswana mo ke kae ka re a ke a roa ke re ka re motlhašano mongwa o gona motlhe le mo le gae ka re o motlhara o ra mo motlhareng ke ita gae a e kgole ka hoya ka no motlhašano ka go feta ka ba re ke iting ka e swara ka ba ka re kutu ka gae a ke re tsena ka gae ka bula mojako ka nako ile nako mang e sa 6 o'clock ya marega o what go ja mogekolo ka o sa robetse o mbutša gore ke eng ke a gomolela mathomo ke a gomolela ke re ke tlo go ja ka re mosayuna pelo nnyane ke se ka tlo go ja a tlo ferekana ba tlo gomole pele ke a dithaetša a o tšwela ka ntle wa kere mogekolo wa ka mahlwa ka a vlutima ke le motseng santse ke mmereko ka ba ka swa trata tša batho ta so mbona ke le mo ebile go gomme ara vulu a ke bone selo a bana ka makolo ina go bona ke jana ara a bo bana ka a wa gona taba ntate Moremi ka jula a ke jula mole le wa re mmereko go na le ba bagolo ba kwana le bona bo mosareng ba tla ba funa re moretsele gante go kae kere ke gagetse mo tseleng ka baka la matha vlopi a au vlopi bane mmereko karish le don't tshwarela o bon ba re ke a wa gushisha a ona bothata ale ya tlo jikela mahla bo ganyane ke re mogekolo ka bule ganyane man ele mara beke ka ruka ntertlo ya re kgono bona re ya kae a wa ka mswane a ba ga botse ka hlapa ka emereko ka ya go poswa ka motse ga re ke tšo boa re mona jwane mona mereko lo bereka mo tsebe o bereka go lokisha mo ditrakeng o tlo kgona na ka re ke tlo kgona o bona ke tlo kgona ona bothata ka bereka e lukente ka re mogekolo wa ka fona le motho ke motse ba nganga ka gona mo a rena a re hoya le ona ka re gole re ka se kgone ka re tšhalete o santse o namela after motho le o mo patela a re hoya a re fitlha kwa ngaka ke elampotsa re monna
Moretsele ba le go tia mahlo ska tla o bona ebile a banya go bonang ngwetsi ka kwa lapeng la reno awa ngake ya batho ya ntseitele nthusha ntse tse ngwe ntshela mo lutsong buletsa ona bothata ntse tele tsa go nwa le tsa o tshela ka mahlong ke tshela ka thokwana e nyane e hotele ka nna le yone ke swirini ke tshela ka mahlong ke rotate o bona ke rotate mngwe twa ke enwa ke mga abo ba ga botsana mara mo nyela go bona ma go theola go theogela je wa ka le go mmereko e ka go ba distance a tekana ma 30 kilometer mo gelens ke gugule petri ke ntse mo trake a ke ntse mo trake ke be le go ma planka ka re ka tsa petri ana e bya mfasi yo thunya bana ba ke bereka le bona ke moshimanyana o buka petri lo e bya kae kwa fase o bona ka ile distance ba ka go kana yona kana 30 kilometers ndele thunya no ba ra thunya ke le gausi le bona ya rathanyang no tsentse petri ke se chemical again ya rathanya ba rojela ka bona ka re no man ke do go bala mmereko mo ere ke ka mo le ba ntšhentšhe position ke se ka tlhoke bereka ka mo o lokhe tragaje ba tlo bona ba mpha o fmmereko ba ntšhentšha position ke be ke ho tlina mo yarateng until ke merwa ka o tlo fela 2017 ka morago ga tiragalo e ka moka a fa o ile wa ya sepetlele ntate Moretsele ke thome sepetlele sa mo Jenfest o ba o referela Philadelphia ba itse sepetlele sa Jenfest ba re mahlo a ntshwereng ke glaucoma o ba ile ke glaucoma ba ka sa khona ba ntsha Philadelphia kwa Philadelphia ba le bona ke glaucoma ke ya tenda go ba ria ke yang khweji ka khweji ke ya ma ba ngwala lengwalo ke je itlhare kae Jenfest 2018 ba tla mpotsa ihlule le laka le so ihlulaka le tletse metsi motho me lona o se bona ba le tletse metsi o bona okay hawa bara ba ka se go ngopen ka ke attenda tlhare jele le PC ba nnetseng tsona ke ya 2018 ya mafellong mahlola ka mkaona re phi a re phi ka mkaona ba ratletse metsi ka utshara a tlala metsi siwa ba rena ka moara matlhare bona metsi a re monse re ho bona metsi kana kuwe a re phi e be a sa hlohlona a tla ya go molo bo 2019 a hlohlona a ya hlohlona ka ba botsa ka re a hlohlona ba ntšhentšha please jele ba re please jele o tlo inwa di tlo go laya go hlohlona mo wa ka iberekisha mole ka nete e bola go hlohlona mole matlhalona GP ke ho berekisha letlhare tša go tšhela ka mahlong empa fela ka bona re go hloka thego ka batswadi ke mathata a ke botšiše ntate Moretsele ge mahlo a šala a tlo tima ga se nka o fihlela boemong bo ile gore mohlomong o ikhwetša o fahla ke mabone gore le bone so aowa man ga se nka wa tlaiša ke seja seja se nka se ntlaiša go njwale ka mo o bona boso o bona bosehla o bona eng ke go bona like mo bona mo a bone se mahlo ka rane moši so ya le ge go timilwe le bona go le leswiswi o timile la dila ke bone se mo gona go swana go swana alright wa tseba nako nngwe ntate Moretsele re bolaya ke gore ge re tsena ka gare ga lenyalo re dira magadi
a re phethe ditaelo ana lena ka nako le ria magadi a lena le dira lenyalo le le botse la go kgahla lena le modimo a ratileng gore le be ka gare ga lona le be le phethile ditaelo re phethile ka thokong ya sekereke ka thoko ya sekereke taelo yona ke re jwa leno ba le matla nako ngwe sa kgatha le gore e phethetswe kae and then le lapa la geno be le berekile ka thokong ya sekereke le la ga bomsadi lapa la gae le berekile sekereke ma ka mo re phethela ka ntse e le kereke e nngwe be ile kereke nngwe be ile ditaelo tša go fapana le tsena kereke le phethile ka kereke ye okay and then ka kerekeng ya go fapana ke ga bomsadi ke ga geno ya gešwe alright and then lena le ba babedi pele le ya ka moga le modiro o fihla le ile la tswa la ya go nyakišiša gore na e ka ba bothata keng a ka kwa botse pele le ria modiro o le ya tswa kerekeng go ya go kgopela ditaelo tša tshepedišo ya modiro go ba leno gore baruti ba tla notla a dira ka mokgwa bona ba tsebago za bagolo ba ka kore baruti ba bangwe kore kwa tsebore ba tsena ke diabolo ba bua ba iba ntšhentšhetša a ke nyako tlhoa ke bolela maaka pela modimo ba ntšhentše kore a ba mphele itaela ore te itaela ena a itsebe o ntirela ena ka motša ena a itsebago ke fa ke moprofeta mamorutela se moprofeta ena o ntirela ka mokgwa ena a tsebago ebile a sa tlhoa a ntebelela ka mogolo ke be ke mo tseba ka gona sa tlhalebela ka mosadi wa ka mogolo a ba mo tseba ka gona ka bona ka re mokgwa gona mamosadi wa ka a re mo tlogelele mang modimo ke ena a tsebago wa tsa seporofete ba re o se ka tlha yona itea ka mokerekeng teno le mogamong ke ka gona mogamolo ga tea fela ka re ke fele ke modimo letsogo ke o direla ga gešo ke to direla ka matsogo ka re ke bone setšhentšhu kae mo le go moruti o re akana ka mogapelo ja moseko wela kae ka pitšeng e re nna ke diriela ke bone gore ke tlo phologa jwang a nkera ke rile lena ke a rapela ke modimo ya kwa nthapelo jaaka re ke kgopela jutse ke nyako di šomiša ke tla leka ke bona gore ke ria jwang and then kore a re ya gona kwa mme motho a nthuša mafe ke le lengwe a lona ke ya o rela thasalela ga gore tše moretselo e ka mo le o molekola ena o sa ndielang ditaela wa bona ke moka thasalela ka mole a le itšholola itše le gore monna ba re ko botšholo ga botse o eme kae na o eme ka mosetšong go ba ka mokerekeng na ka segapele ka rawa kereke ke e rata ke dutse fase ke nnoši ka re ke eme kae le nna ka dušara se segolo se tle ntšhiretša ke kereke a itšholola a re taola tšimpo tša gore monna o na le badimo ba mpotšing bona re ke ba ka metsing kua ga bopapago a sanka go ba ga bommago a senke go ba le dipheko tše di tshumiwang ka dipheko tše di tšhumiwa ke tsebe ka gore ka omma go thasitše mamogolwake nka se ka kudu ka ena marana la itša e sa loke mara o sokola somoretsela o sokola le mosadi ba geno ba kae a ke kgotse thušo kae le familing a ke na thušo mara ga bo mmang a kae gona a mmang a kae gona ga botate ke eng ke baruti ga o ntate ya mpeleng wa madi ke a se moruti ke mokereki marana a re ya kwa morago ya belegeng tatagwe nna ke tore ke tate mogolo wake e bele ngaka taola tša gage di e le setšhupe yona ke butšha ntate ya mpelegeng wa tsa batho ba bangwe gore ba go botse nnete
a bana nnete a gore a go botsa nnete gore a ke tsebe selo a ke tsebe nnete tseng le tse o tlo swara go sobetsa o mpotsa taola tse o ilatlhetse ka tubatse o di latlhetse metsing wena nna toro e ntlela ya mpotsa re taola tsa ba latlhela tubatse taola tse di ka ra ga lešaka ye ntetse kae ka lešakeng wa tseba a o ka go botsisa ka taba go tshuma ditaola family tse dintšhi tse di tshumileng ditaola ba foufetse family tse dintšhi tse e leng gore di latlhetse ditaola ka gare ga metsi bana ba bona ba foufetse ene ba bona bosehla ba ge noka furugu ka re go tswa re bitsa muwane le o bitsa ka leina le leng kokwile mo le re ke eng mogodi so go foufaleng ga motho re swanetse re lebelele gore go tlisha ke badimo go ba go tlisha ke baloi jwale ye ya gago e re bontšha gore e ne le meleko ge mahlo a gago a etswa meriri a etswa tsona diboko tseo tse nnyane a etswa dilo tša go se kwešišagale ke mo re reng bole mo go na le moleko wa boloi le ena ntate ya mpelegeng ke motho rabo o ka yena o ile gagwe a ke ranyone mme maaka o nyetse ke ba bang o nyetse ke lapa le lena papa go ga a bone kua ga bo papa ke kua ba latlhitseng ditaola ba reng tubase ke botsa ke ene le bona mogodi wola e leng gore gantši o tswa gona ka kunokeng furugo maake nna mpotsa gore ke tubase nna mo ditorong a bampontšha wena ba go bontšha lešaka ba mpontšha ye kae ka lešakeng and then o ke attentago o mporofeta e mong a re a o ka se di bone taola tšeo o tlo ilora a se nka go feta beken after mo I'm sure ka 3 days 2 days ka tla ka ilora ke le kae ke ile ka shakeng ke bona ke le gona mola mporofetela a nkotla ka sefepi ka magetleng ke itswa ka moe a profitang ka ntshe ke le bantse ka le shakeng mo ara le shaka ke gore mo ara shaka ke bona mpopolo a ke phurula mpobolele ke ntsha mokotla a ke botsiše shaka le o le bonang ke shaka le leng gona ka geno ke shaka le leng kae shaka le a ke botšhang tata gore ka kwa gabe gona le shaka lapa la gabo papa go le kae le gona mo le skinoto ke la gabo papa ke la ra kgolwago alright ya o ka bolela morota o ke yena bjanya ko tsena tse jale a ke tša nteng e phutasele mo ke segonya ke khutša phutasele mokotlole ke a gantšha ke bona batho ba ka montle ke re jane ke hoitse mpho yaka ba ra go leboga ke a tsoga ke tlo phagama ka moswane ke re mokgekolo gape ke lo rutoro e le monne le ya mpotšang ka yona nke re ko mmotša ka yona a ke fitlha ka mporofetele ke hwetša a theogetse ka hwetša e mongwe wa mporofeta mosadi ka mmotša ka yona a re ke kgopela gore o e rapedišintwe o se ka fela maatla ba tlo go bontšha tsela a ke ntse ke rapediša mokgekolo wa ka a tla hwetša mmereko ka mo a o ya mo baineng ka motlase ka a le mmerekong ka motlase a tla tshwenya ke maoto le mešukologo awa a tloga mo mmerekong e le mmereko a teberekang ka matsogo le monyannagwe a tloga mo a yang porofeteng go gongwe a fitlha mo porofeteng go gongwe ba re kgopela tlotle le monna gago and then le gona le thišišang monyanya ka nako e ile kae e le something 2020 o bona a ke ya koa a rata a fitlha gae a ke ya koa go mporofeteng a ke re bone ke badimo ba a ke re ba ntate mogolo go nyako go fa digagara wena ba re o rapela o reng gona moo ba go šupetse tsela gore o ye kae ga wena ke ya mole le mawaka nka se re ko bitša ba o ntata fela ke santse ke bitšile ba o mang ba o mamma ka re ba o mamma ba ba tsebang tata nke ra itla ka lapeng ke ba kopanya ka moka ke be ke ya se o solong sele sa
a o tlhara mpotsa re no ke sa nyako mmotsa re nna e ba mpontšha gore di kae a kere ke nyako kwa ena gore o tseba bang bogolo yo bokae ka re ke mogolo mpelege o mpotsa re no o ilatlhetse ka tubatse a toro ya ka mara wa motho a re latlhetse ka tubatse maona ba mpontšha lešaka ka tla street ka molata ka ntata nko tloga tlhompotsa maaka ke ngwana a šetse ke na le mosadi ya ke ngwana e šetse ke na le bana ba babedi ya ke ngwana ke ngwana a se tsena sekolo jwane mpotse nnete o nyako botse nnete ka re ka garatše nna ba mpontšha di ka ra lešaka a tlo o thoma mpotsang taro di gara di ka ra lešaka ka kwae empa fela ka kwa gae ena a re ena le monyennago a ba kwane balwa di ka ra lešaka a ba kwane sorry a re ena monyennago a tsebe gore ka mara jerata o na di gagara go tseba mang go tseba ena tatago gore ka mara jerata o na di gagara ka re okay gona ona tago a diedie mole ba sa mpontšha tsona ka re marana ke tlo e hwetša buang tabe ga botse ka re motho e leng tata ba kwane taba tsela ke gawa ka tla ka founu ya mothako mo wa moprofeta gona molega gorena a ke mfounu yela o thoma mpotsa re mara gape o na le moya ka mo ya se mathomo ke bampotsa ka one le ka kere ke bampotsa empa fela taba ya moya ke tsebe nka e thuša ke mang nka hwetša tlhahlo kae gore moya ka o thulega ka re a ke ya ka molekamo bampotsa setšhaba se nyaka thušo go eng empa fela tlhahlo a ke tsebe nka e hwetša kae a re monna o tšhabetse le segageno le itšhabetse ka kereke segageno o se tšhabetse fa o kšankare a re ya re o tsome legoa le laolwa ka diatla o le bitse ka mokgwanyane mo wana ke ya lebala o roba le godimo ga lona ditaba di tlo go utologela and then o ba botse a die ke šala ke bona dipheta tša go ba le bohubedu le botala ona ngwago ke bone le dituku e khubedu kore ka mosete go hubedu ka mosete go shweu ya ga diša ka sezuleng ka ba ke kotse di la go tshibela ke bona le yona ke bona le tuku ya go ba le bo black le bo white marabarabana la mo bo blackeng mo le bo whiteng ke bona ke bo ke bitšang bo nkwe ka re a ona marabarabana mo tuku go ga gona tuku re go tsena le bo sorry bo brown so marabarabana brown go tsena le bo nkwenkere ka re ke yona ba ntshipetsa kae no ka go kore mogala ywe o phurula tuku tšele a le kwa go imega noka ya le metsale so ampotsa re tuku ya go ba le bohubedu le bošweu le nto le kotse ke be ke tlema mo thekeng ke mokaela bao le bo black le bošweu le mabalabala a bonkwe ke itlema ke lwa ntwa ka yona a ntaetša le lerumu le la tshipi a ntaetša mole ke bona ke moyeng ke fofela ka yerateng kampe ke bona dikgomo motho ke sepang le ena a ke motsebe ke sepa le ena a re ya kwa pele o re topa rumule kwa pele ka kopane se seng o lwa ka lona ke mga ke a le topa ke raya le moa ke lone o tope a se ba mo kampeng ke kopane le itao ke tlo thoma ka re phaga it's 2018 ke ra 2020 ka nako e ke sa tlhoko bona ka re mose ga botse kgagaratše mogala ywe ba re ile setšhupe e ba sa o tse setšhupe a se thasišen setšhupe se no alafa fela a ke re se bona ka ditoro matšatši ano ba gona mo e leng gore ba no re batamela gore ba kgone go ba le mangwalo a go kgona go kgwatha molwetši ba kgone go
go tseba mang a malwetsi a badimo ba ba bontšhang eno ba go nore ke koketšo go bona jwale mogala ba gešo taba tša ga go nna ke ya di kwa ebile ke ya di kwešiša ebile ke bona gore o swanetše o kry-e thušwa ka pela ke bona gore o swanetše gore taba gago o titšhireletše taba ya mahlo re swanetše gore nke re thome fase ka lebaka la gore nako nngwe le ya ka gare ga dipetlele le se la hlapa le se la tloša leswiswi le se la tloša meleko le sepela le yona ntate moretsela ge ba fihla kua dilo tša lena di atlara di a bofa lenyalo o nyetše o ka se re go fetše o nyala wa thoma wa foufala ga go kgonagale moretsela go ne nto ba go dirileng yona meriri eo e beng e tšwa le boko tšeo di beng di tšwa ka gare ga mahlo moretsela re santše re bone gore re ka bereka jwang ka dikataba tša go swana le tšeo taba ya badimo ya ditaola ga se taba ye e tshwenyang ke taba ye e lokišegang ga botse fela ge family ge e ka dumela go ka kwana nka le bitša mo ke binang gona ka tla ka le botša re ditaola tšeo di kae di fihlilwe kae thoko ya kgausuleng gona taola tšeo mmereko wa tšona ga bua le keng mmereko mogolo wa ditaola tšeo go mokgalabe moketebe di bereka go dira eng and then ka bua ko go fetsela ya gore moretsela bole o swanetše o ye kae gobane go a bontšha gore moretsela mo o bethilwe ene o bethilwe ka ditaelo bole o swanetše o fodiše ke ditaelo then ka gare ga lapa la gago moretsela go santse go be le khutso go be le kwano go be le tšwelopele ka tseleng ye nngwe re tlo bolela gore batho ba bile le mona mmereko wa gago monna gešo gore a re ka nako ela bedri thunya nke bo le gausi le yona nke bo se gona ka lebaka la gore batho ba senke ba rata go bona go ka bereka wa bona tšeo berekang ka tšona bale go kotsi gore o bee bedri mola and then o mongwe a ba itšhifta iše pele gore a re nkebe ba itlogele nke bo le kae moretsela o tlhoka thušo le mosadi wa gago le ba gabo mosadi le bageno ba gabo tate taba gore go ba bua moretsela o thuše ke mosadi wa nannoši ke bošaedi ba ga e santse ba e lebelela ba e sekaseke and then ba e dulele fase ba e lokiše godimo ga gago go na le sedimo go na le dira godimo ga gago go na le boloi go na le lekhufa go na le mona o e leng gore o sepetse o tšea karolo ka gare ga bophelo ba gago ge nke be e le gore batho a senke ba e ba le mona lekhufa nke bo se mo o leng gona moretsela o tsebe gore ge motho o mmetha ka moleko go mo foufatša o fentše bophelo ba gage ka moka mara santse o tie o swane le bontate morota mokgala bo a gašang ka mo ga a bone o swana le wena o tiile ka maatla tia re bone gore re ka bereka buang re ile wena o ile wa bona re bone gore re ka bereka jwang ilwa le dira tša gago bošego le mosagala nako e ntšhi ke gore re no fela re re dilo re tla di fa modimo le yena wa lapa modimo wa lapa ka lebaka la gore batho re lokile kudu re no tlaišiwa ka moka re no fela re modimo o tla ba bona modimo ke motho wa go loka ga se motho wa gore a ka kgona go lefeletša go motho mongwe so disathane re phela le tsona mo lefaseng re phela le bona ba e leng gore ba kgonne o bona gore wa nyala ba kwata wa bereka ba kwata ba bona gore o tlo ria lenyalo le legolo ba kwata lenyalo la gago la tsoša ditshele family di a thoma go lwana mme ga fihla ka gae ga sentša tiketle ka monna a tiketla ka a thoma go tiketla ka mogala bo e leng gore ke molwetši so ba go eteletše pele moretsela ene a gone motho a ka go gobatšang e se wa geno o nkwešiša moretsela a gone motho a ka go gobatšang a se gausi le wena moleko go swana le o tšwa lelokong goba o tšwa mo wena o berekang gona so re santse re tle re lebelele gore na go diragetše eng that's why ke le botšišitše gore ka nako le ria lenyalo le tšwele se le ba babedi le ye go nyaka go tseba gore ka gare ga magadi goba a lenyalo le le tsenang ka go lona le ne le tšhireletšo e kakang batho ba loya ka montle morota batho ba loya kudu morota ba tšwa gore ka tšatši la gago le e leng gore o nyala ka lona ba go gobatše ka lona mogala bone o hwela gore ka bona mosadi ke ngwana a nnoši batswadi ba gage nkebe ba ile ba ba proud ba thaba ge mogala bo a e ba le ditlaišego bobedi ga bona ba tlogela ditshele tša bona ba lebelela bophelo ba monna gobane ge monno a le so go rara go sa ne ngwana ene bale ke ditlogolo tše di leng gona ene go bohloko gore morota o ile wa bona o se ka tlo sa bona o ne ditlogolo a o kgone di bona o tseba tšela tša morago ba ba belegwang a o ba bone ene o bo o bona ke nnete ke tseba ngwana ke tseba motho ba ka ba beja ke ba tseba matlha bona a ke ba tseba
cause mo tla go tsba ke ba kuga fele Eh, mara ke ro ba populedi yo go o medi ba ro sona le nna au mara mara go ra le ai da so le nna ke re ke thaburiang o dro ba pelo ma go ra o ke na le maswana go shiga mararo wa kwa ke ke dia matla ka bona mo sa iwa ke shiga ke na riang ke male malen ba tswa ka ba re ke tla re abana shedi man ba so ibaka ka ba ke tswa le ke ka molape wa re a swati eish a ke ralo man ralo ka lape ke go tsa gore mogala ya lapa o botare a ona selo tlhokalles a go ro tlhokalle single ka maka o mmotsa se se lenga molape la gagwe wa gongel ndatemretsele a re kgolofele gore o fihlile diatleng tša maleba ke nako ya gore se swanetseng se tswelele moroka sho ya ke tlo ba thusha tseba morota le wona moroga ne na go tia ke peine nngwe mo ka motlasa mokhuba ka motlase ga mokhubo ka mo ya go fetso hlapologa ya yema go ba itšwela pele ntse betha a go ra ke sa tlhapologe a e hotla ke sa tlhapologe sa reason ke rela re peine ge e betha go fetša go ya go hlapologa ya yema go ba e sa tšwela pele no betha innovate alright a eno yo mtlemitleng ke go metse go kwa sontaga o ka re go ga mokhubo so go re mokhubo a go gogegen o ba banyane mo ka one mo go ba ba moso o ka re sega ga mala so Yeah. alright o bona sometimes go re ba le go tsika no magetla ka a imela a imelega ke a bereka ka mo go sasa ke tlo gopela bagalabe ba bagešo gore le batamele nke ke tle ko go lebelele pa a ke nyaka one gore ke no wela motse wa gago ka bogodimo ke kgone bona gore go ne nto e sepelang ke kgone bona gore le wena go ne le ka tsela yeo berekilweng ka yona a gona bothata le tlo no nkemela ka mola mama motse ke tlo tla ke tlo le berekela ona go sasa ke tlo bereka tate go sasa ke tlo bereka bana ba tate go sasa re tlo le thusha mantšu a ka šia ke gopela gore o gotlelele mogalabo o mo swara ga botse o mo tshepagalele kore o se ka mokwela batho mogala jwe ke mo gotleletše ka gore a re ka 2016 ke sa le monyane ka kudu na 25 years a thomontšha magaji ke sa na le ngwana e mongwane ba ile a ba moria tsona tše ba kotse motlho mongwe ke tla sepela ka gore go be go ba le dipolelo ba fela ba re o gotleletše sefofu nto e nkwiša bohloko e be e nkwiša bohloko ka kudu a ke na nto ba re go ke tšhomi phela le yena ka lapeng a ke tswa ke ya shopong a ke tswa ke ya ka gae a gona mo ba re go kopoloma gona le tšhomi ke lemogile gore nto ba re go ke tšhomi a e tlo mpha maela mabotse e tlo no mpotša gore phuthapeke o sepele ke mo kgotleletše mogalabe a re leboge mmago moretsele go direng seo go phela le motho ya sa boneng e na le go ba morwalo kae o botša ke maitemogelo ga o botše ke nna a ke bone nna ke no ba jwalo ene go tlo no ba jwalo go lokile go le jwalo mara ntate moretsele re golofela gore mohlomong se sengwe se tla tswelela re no re gole lena re re mahlatse le matlhogonolo re phela ka tshepo re phela ka tumelo le go dumela go tšee re sa di bonego ya ba le go ka mo ke mme wa ka wa hlaka ka ra lapa la gagwe ke la go o tshwenya ke maoto maoto a boletše maoto le mojikologo plasteng ka mo ya ntlha kore ka re go eme selo mo dimpeng a ke thoma ke ile go robala ke pala ko go lebelela godimo ka re selo se eme mokhwe ke palela ko go hema nako nngwe ke na le go kgotlhola gantši ka re ke thibega moya so ka gore gona ngwago ka tše ka February Nikolo sepele ka re go bona le selo se rarela mo mpeng jaaka ke mokankana seema mo ke yena mogala jwa ka ba emago a ya go jima sepela le mešhinyana kwa mathomo a nyakana le dikoloi gore ba kgone go nthuša ba nkiša motho yo tšo nthuša gore
ntho e kgono go ria ka gore ga ke fihla koa o ba re ba šetse ba gore ba re ke go riang go hlokola šetse ba go thebola ba ya go thebola ba šetse ba nthebotse ka mo le se ka ba ka hwetša thušwa ka pijana e beng ka sebosiši nako ebe a bona lapa lela lena mama baloi ba bapala ka lena baloi ba le tšetše advantage baloi ba bone gore monno a gone mo a ka llelang gona baloi ba bone gore mogala bo wa modimo ba swanetše gore ba mmapadiše ka mokgo bona ba nyakang jale ga e tlo kgonega ye ba e dirang mo go yena a e tlo kgonega ye e diragalang ka lapeng la gage a e tlo kgonagala papadi e leng gore gona ka gare ga lapa le ke motho le yena o belege ke ba gabo medimo a gabo ga e dumelelane le se e leng gore ba mo dira sona mogala bo ke tlo leka go mo thuša ka mokgong ka gonang mahlo ke bothata ke tlo leka ka mokgo nnang ka gonang tabeng ya mahlo ke bereka le ngaka tša sekgowa ke bereka le mangaka a gešo a setšo ke ne tate ka kua gae o tseba mahlo ke ne baruti ba ke berekang le bona ke tlo leka ka mokgong ka kgonang ene ke tlo boa ke leke pele ka kua gae ke tlo boa ke leke go lokiša dilo tše dintši dipotšišo re gontswa le mogala bo a ka robala o mmoloka o ne le mang go bane ba gabo ba kae ba go katogile go diragalang ntate Moremi awa rena phelo jo re bophelago go ntšwa le mogala bo o re ke ngwana a nnoši ka gago ngwana noši le tswe le stene lena a ra jwa stene le sa dula le batswadi mama ge o kae mama wo gona ke yena ba sentse re nka batlile o šetše le bana ene le yena ke mo kgopelela thušo mogekolela a e sa le yena ile re mo tsebago flora after monyanya re nyetše ngwaga go feta ka wedding ka o ka 28 29 28 tša October gona re se le go fetša ngwaga mogekolele ke yena ditšentšhi a ba re tlhotlheletšago monyanya o tlo šala o e ba gona o flo fihla go nna nra la re maotisetswe tseba gore tšang le kokotletša le hideng catering le kokotletšeng mašira eng ka moka nna ke na le setlem sa kgomo nyeko gore ke hlabiše ngwanaka ke sa phela ke tšeka kotse mokgekolele mohlomong wa tšoka ga ba bolela le nna jwalo o ba šitša ya ditlemong jwala ile o puka ebile ba šitša a beile le ka 2020 a re 2020 ka 2020 ka December ba šabile a ba šitša beile le kgwetše gore ka Auguste re hlabiše ke ile ka fihla ka botša mogala jwa ka re mogala jwa gape ditaba šie a sega ka re gape nto e serious ka gore e šitše ba ria ba begile šitša pukule le ditlemong a ya go yena re e yawa ke nnete a sa nka ya go morwae o tlile go nna ke moka gwaya mole jwale a re thomo re o ria jwale ke thomo ria go ya ke ya go motho a mašira jwale ke thomo re ganyana a go ya kwa pele ke moka jwale o thomo re bolela le mogala jwa ka kwa lapeng sa nka go e ba bose gala jwale ile ntšha mantšu a mangwe a mabe a ba botša gore tlemotšekwe patela ke yena wankwa a le file a ria le tlo šomiša tša mmago le yena fela wakwa tata o setse o ile a kwa bohloko a re maotisetse ntho e ga re no e ria re e tlogele ka gore dutše ka mokana ga tsona a ja thoma ke rena mogekelo le ya kwa bohloko ka kudu ke kgopela gore mama re no e ire ka boripana mmago lena o tshwenya ke eng gone jwale mogekelelo o tšhentšhitše ka kwa lapeng ka gore ga e sa le motho ele kore wa mo tšhentšhitše o tšhentšhitše a robale o bolela nnoši wa leroga a sa lenyaka go riagalang kore ka kwa lapeng ga a sa re nyaka ka gore šetša re bitše gore re mo tšwele ka motse jalo ga re ria mo ba re go mmela le ka fotswa ka molapeng ba tlo boa ba tlo le buša gape ka gore ngwana o nnoši ema pele mma wa leraka
o le rekela mma go tisetso le dirileng aowa ga gona ntho re irilego ka gore ke ona ngwago gona kwa go bo May June gona mo ke moka o sa tsogola o bereka mmerekwane wa CWP ba go sa go le sengwe ke moka ke mmereka a o iditle mongwe na ore aowa ga ke na sengwe ke re ka re magolatsetso o nywele o sa tsogola mo le re sa tsoja ngwaga go feta tlemetsena wankwa sa gago ile a re ntlogeleng a se nna ngwana yana a se motho a go bolabola mara thuso e lena le monyakelang yona ke e jwang ke rela re ge ile re go hlokagala gore a tle ka mo studiong le lena le gona re ko taba lena re kgone go e lokiša thuso e ke monyakela go yona ka gore nka ba re ile re tlile le yena ka taba a nthweng ya gore o šetse le bana ka kwa lapeng thuso e ke monyakela go yona ke re nka ba fo moria mothuši kore o no mo phethela ditaelo a no ba motho e le re mo tseba go tloga nna ga ke fihla kwa ga moretsele a le ka gona a ntše a le ka ngwana a gagwe a sa nka ntšhentšhetša ka gore senenneng o ba re ile a nnetse kgate o fole gore monyanya o thomo o feta a re a hlanoga tšea dikgate ka moka ga a re iselo ka tšhalete kore ga a swere tšhalete o gopola motšhaineng le hloka gore a boele sekeng kore ga a boele sekeng ka gore le tšhalete mo go yena a e sa jula a re swara tšhalete go pala ka molapeng go sena tša goja o kgone go tšea tšhalete a ya motšhaineng a iphizapetseng ka a bonya ka bušwa le sa go šiba o kgosa gore nna ke tswe mano ke tsamaya ke bona gore ke tswe bjang bana ba ka ba nyokoja wa e bona Shiriwe Moroka a re dire so morotane ke gopela ka mantaga le ntle le lekoko mo studiong ke nyaka go kwa taba ya motšhaena le dipapadi tše dintši a di bapalang gore koko o bereka buang ka tšhelete ka re tšhelete la banna ke ya go reka dijo ke ya go reka tše a di hlokang ka gae a se ya go gambola a jwale yena jwale wa gambola ka yona a gona molato e re ke bone mogala bo ke tlo le bona kere le nkemeleng ka mola ke tlo le thuša thank you ke ntšana ke tloa mo garadi ngwana mo ntate mogolo ke ntate ntšana le tswa ka garadi ngwana mara ga ya mogolo ke Mamphogo o tswa ka Mamphogo re le thuša kang ntate ntšana ntate Moremi ga botse nna ke tlile le ke taba lapa lešo ka mokana ga lona go tloga ge mmagorena re tlogela ka 99 then wa senge ke bona selo se se kaone go fitlha le gono rona lekwe ga gone se se kaone se le gore se ile sa fetoga jalo ke a belaela ke tse gore ga botse ke tla re go riagalang ka mo lapeng tate njana ge o re ga gona selo se se kaone o ra goreng ke eng se o sa se boneng se se kaone o se nyakang o sa se boneng ke gore a re atlege go ka ba mohlomong tša mebereko goba manyalong a dikgaetšedi jaaka ka re ke na le dikgaetšedi tše tharo ke na le abuti ka o tee nna ke nna mošimone wa mafelelo ala kore ga gone le e leng gore nka re ke tla re o kaone mo e leng gore re ka re bolela tše kaone ka wena ka rena ga abuti aka wa mathomo ene ke bolelang ka ena ke motho le gore gami baleng ka re le ka mo kore a sa tšeana mogolo bapaletše ke mabaka mang
wa boraro le ena o nno belega ngwana a sepela kwa pela a sa sepela ngwanele ye wa mafelelo kgaetsedi aka ke e le gore re bile le ena ge ka morago ga gore kore mmago rena o bile le ena ka morago ga gore a tlogelane le tata go rena bjale a šala eba le ena ka morago jale go a riga gore ka morago ga fao then ra tloga mo re bula ntse kwa go la lufang then ra ya plekeng ya mo gae mo mokgekolo a re tsomela RTP gore dutse mo se re kgone go feleletša dikolo ga wana ke feditše sekolo gona mo ke ntse ke bula gona mo gae le bana ba gešo le bona mara a senke ba fetša le ena butaka a senke a fetša go fitlhela le bile le gore ke tlo ya makgweng re o nyakana le mebereko ka bo 2014 ka khotša letogananyana ka bereka go tloga moe ke ga e le gore a ke tla gae mokgekolong mpotša re gape bjale ka gorane šifa monna o monna ke ra mokgekolo mmago mma a mpotša re monna o santse o rie gore o be le ka gore o tenyale gore o be le sefane sa geno gore ba se ka šala ba kgoro ya bommago e se ka šala mohlomong e ja advantage gore ka ke se gore nka e bja ngwana mo so jale ke reile bjalo ka ria gore mma a nyalo a ntse a tlhokofetše ka 2017 then jale go tlogong gona moe then go nyalwe moe then ka morago ba bešo ba borangwane le bo mmamogolo mo gae ba mpotša re no ka gore šifa tata go na le nyetše lena santse le reng gore go be le gore o bula le ena kua mamphogo ka rena gamele o bula a nennoši o fo ba enogo so ke ga e le gore ke bola le kgaetsedi jaaka ba re bona ba sa lokiša tša manyalo a bona kua le kua le abutiake le ena o bolela tša gage then go a khosa re nna ke benkeleng ka gauteng ke theoge ke tlile ke bulele mogalabe ka ge e le gore mohlomong ke ponang ka re ke nna e le gore ke nna wa mafelelo mo bašimanyaneng so gone jwale ka gare ga mathata o leng ka gare ga ona ntšane o thuša ke mang godimo ga leloko la geno la gabo mmago la gabo papago a ke nyako bolela maka moremi a ke nyako bolela maka ka sele motho a bego a nthuša ke mokgekolo mmago mme jalo o šitšane kgoditše tlhano a sa tlhola sa bula ka lapeng ka mo e le gore ke ka lapeng la gago o ile thuding ka ge e le gore šitša tsofetse a jale ke noka ke ne nnoši ka mogare ga RTP ena o bereke ena ke bereke ke na le molekane e le gore ke na le bana le ena jalo e ke go bothata ka kudu ke tšhabo kore tše ntšhi tsona tša ke se gore nka di bolela kare nka tlatlatša nka go asa ke ntše ke di bolela tša kore bophelo bo boima bophelo bo boima dikolong re a tswa dimetrikinyana tsona re reile le gamela ke ka mogo ke swere le yona bo license ya code 14 še ka mmara ke nyaka matogo a ke ya ke re kore a ke tsebe o ta swe ke bolela gore ga ke tsebe re gabotse ke tla re go tlemile kae go senyegile kae ka gore ore go senyegile neng gore mokgekolo ya kere o nyetswe o na le bana ba ba kae le mokgekolo wa gago ke ba babedi ke na le banyana ba babedi fela le ke bulago le ena mokgotsi ya ka bana ka babedi fela mokgekolo ba nyetswe ga mang mokgekolo mmane o be a sa nyalwa nna ka gobe ka monyadiša ga botate gona mo kereng ke gona ga bontšane a šetša robetse thobela le bona mo o nyadišitše mokgekolo a ba go iše leihlo le ge ba go bona o le ka gare ga ke gona mo nna ke thomo go pelaetša re gabotse gadi bale gabotse ke bagaka e segale ke fela ke kopana nabo le maloba ke fela ke ya ka mo ga gauteng ke re mohlomong ko o nyakanyaka ke kopana nabo aowa ba tloga bo kore ba tšhabana le nna kore a ke kwešiše gore tare moroka go na le se sengwe se ke nyaka go se bodisa go tatentšane tatentšane le bontšhitše gore go na le ngwana bolena kgaetsedi ya go wa mafelelo yo a bileng gona ka morago ga gore tatago a ke tsebe gore go tlogelana mo go ba go kgaogana ke eng mohlomong ya nnete ka go tšwelela fa o e leng gore ke santse ke feletse ke ikwešišitše gabotse ka morago ga go tlogelana le mamago goba le reng kore o kgaogana a ke tse ke tla re ko gona go tlogelana goba ke bolela ntho e teo ba šetse pedi kore go sa bula mmogo a ntše a le gona mo lefaseng tate ya bantše a ba le gona mara sa tla sa bula le mme mmogo ba tlogelana le buile tatentšane ge le be le dira modirong wa go nyadiša mmogo lena le mogalabo le be le monyadiša a sa le gona le boletše le yena a dumela ra bolela le yena a dumela le boramogolo ka mokana ga bona tloa re organize ka ge e le gore ke be ke sa kgona gore go ya kua le kua ke bona kua thuo tša gauteng jalo ile ya mmaka tša ge e le gore gane ba le gona awa ke sa kgona le go ria selo kore le go tseba gore ke santse ke tswebang ke ile ra leka go ria mmereko wa kore ke be ke le ka kua go la springs ka kua
ke bereka mmereko wa go no thekiša ke rekiša then ke ga ba mpotsa gore no ka gore shifa tata go lena o lenyetse re ya gore o theoge bala ke theoga ka re ka mmotsa ka re bala nna ke tlo theoga ke tlo dira mo gae ka gore ga go ne mmereko mo kaone gore a re no ke na le business ena a dira e le ena mogalae wene e tla le seo ne go naso re tle re thome business e re tswele pele a wa re lekile re go pusha business ele jalo a re ntse re pusha business ele go atla mo le go bala re tlo gagana ka taba yona Daily business jwang? business e be no ba business ya bomashonisa o ba ele motho ile gore o ria mashonisa le ba gekolo ba gona mo arounding ya gage alright jalo wa kwa marago jalo re thomo gagana re lwela yona sheleng ele ka ge le gore o kgone go bolela gore mamang ga a patela ke lata mamang ke re ana o patetse mamang gore awa na bena le ga tata go ba ka kwa geno a senke ke tla ke sa ria ka mogole ke be ke sa ke ria gale bala ke mmotsa ke kwa gae ke mmotsa ke re gape motho o rena o re le so o he gape wa nnye ke tshitse o ntšhala morago na pele ke ga ke motlogela ke emela morago then dilo tše ntši bja di sala senyega go fitlha mo e le gore ebile mafelelong o tlo go tla le gore o nrakale ka gae o mpotsa gore lebile nna gape ke be ke tlhaile maolena o ba ntlogetse kore wa bona o bolela ona mantšu a sego mabose ona maolena ka gore o ba ntlogetse le sa nnyaka morago ka rena le botse nna lengapeleditša se gore nna gore ke be ke nyako nyala ke mantšu a mogalabe jalo kwa le gore le nna a napile a ntšhabiša kae kwa ga gešo le go mampogo bale ke gabele ke mesame ke pizza ke se gore ke tla re ga gešo ke mo gara dingwana go e sa le mampogo gona kore ga ke seo mo le gore le bana bešo ka mokana la gona le bona ba fiwetsang ba hlakahlakana gore ga go ne e le gore o tla mo gae ga go ne a ya go mampogo ga go ne a tla go marading re bolela ka mogala bo e le gore o sa le gona mo ka mogala bo e le gore o sa le gona wa tseba taba ya ntate ntšana ntate Morota ya e duma ba gabo nke re ko gore wa e ba hlokomologile monna o wa gantšana go senyegile ge go etla kae o ba diileng o ba kwatišitše kang bothata keng go bile bošaedi ge go etla kae gobane mogala bo wa tlhaka kgono ba le bana ka gare ga lapa Morota o sa bereke bana ga ba tsoga ba re pa ga botse re ngwana ga tsoga ga bona ngwana wa ka malai ya December le yena wa thoma gore papa nrekele wa tseba bohloko ba go no botsa ngwana ga gore a ke ne ranta a ke ne five a ke nae ngwana ga re papa o kwa bitša tšotšohle ya ngwana ga re papa goba a re mama o kwa a kore o kwa bitša modimo kwa gore ba le wa ke bolela le papa jale ga llela go papa a hloka le ranta Morota e bohloko kudu o ne public ke na le public o ile wa reila di-trucker before ke ile ke be ke sa thoma go reila ke sa tšo ke thoma go reila go agole ka kudu mara go reila gona ke be ke ntšitše ke reila o ne o reitšeng superlink a ka reila di-superlink o se ko a tšhabela Michael ke reitše ya lephaka ka daily tracks alright o e reitše nako kae yona a ka e reila nako e telele ke sale ke no e reila ke dibekenyana motho a ntse a baile ke mo swaretše a baile di-good friday ka notso ke reila ntate ntšana o hloka thušo ya mathomo ke ya ditaelo ya gore o swantšeng ko hlape o nyaka go tseba relo tša gore jwang ntate ntšana o godile tlogela papago se segolo se re se nyakang go yena mo ke thušo ya gore a go support mara for dilo tša mebereko ntšana e lwa monna gešo monna go lekana a re bone gore re kaya kae a re bone gore re ka dira eng a re bone gore re ka loga leano le lefe gore o kry-e mmereko ene go ntšwa le ka go setse o se re code 14 se ka tlo sa lebeletše mmereko go reila fela lebelela mmereko o ka tlišang bopi ka gare ga lapa bana ba ja and then family ya bopapa re santse re kry-e nako re dule fase le yona re bolele le bona ka lebaka la gore le rile nto botse le hlabišitše mmago lena ene sorry ka morago go hlabiša mmago lena a go se ka kry-a ile gore go tla ditshele-tshelana ka gore ke mathata fela ka gore le gona mo go godišong ga rena gona mo gae go yena nako ya ge batamela Michael go godišong mo ga rena go tloga ge mmago rena a tlhokofala le gona tshwaro ya mo gae a kore yona e ka senapeano ba ra e maleba ka ge le gore go gongwe le bile o fetsa o e kwala mantšu a mang gore o ka se bereke bo kgotse mo wa go ntse go reilwa re le bona bana ba ka mo gae ba mokgekolwa mo gae mo
gore go tse mongwe a go botsa lentšu la gore o ka se bereke e mongwe a go botsa ba go thebotse gore dilo tse le gore le wena a kore a o di kwešiše gore dilo tse ke tse o di botsa ke ba ka gae ee bana ba ga botatago bana kore mo ba bangwe ke ba mo e le gore ke ba bo mo gae ba bo mmamogolo ka mo le bo mmangwe kore ba e le gore ke ba kgausinyana ke bona ba kgone gore a re fetsa a kere go ne mo e leng gore go kile go ba le tšheleng e le gore ile ya ba gona e le tšhuana ge mma gore a tlhokofala a ba engwe a diša tšhaletele bale a etla ba e tšea ba e šomiša mabakeng a bona bale a kere ke tšea di-social worker ke di beela mo social worker tše le ga di boa dire gomme tšhalete ba tlo e patela a ke tlo nyaka feedback a yo sa le gona napile bale e fetoga ntwa napile ntwa eo e tla mo e le gore o tlo go kwa le ona mantšu ka go kwa lona mantšu a gore gape o lebile wene le go bereka o ka se bereke kore dilo tše e le gore di a kwa ke tše e le gore ke di kwamo jale a ke sa kgone go tseba gore gabotse ke tla re batho ba le gore mohlomong ba ke batho ba ntolantšha ke ba go tswa kua goba ke ba mo gae goba ke ba go tswelela kae no a kere ye ke ya dira o seke wa tshwenyega ka yona e tlogelele nna e re ke tle ke lebelele gore ntšana dira tša gago di tswa kae and then nna ke tlo dila le dira tša gago a kere ya ke tla dila le tšona traditionally re tla dila le tšona ka setšo moruta ya so a iyo wa ena bothata wena nto e nna engwarišanši o swanetše gore go applya o swane le batho ba bangwe ba reng ge ba applya ba hiriwa ba ikwešiše kore nto bohlokwa ya mathomo ke santseng ke dire ke gore ke rie gore ka gare ga lapa la gago go be le letseno ke tlose leswisithokolosi ke tlose mapheko a o neng le ona ge e le gore batho ba ba tswa go itia kua tabeng ya mokgekolo mamago re ye go bona gore re bereka jwang kore nto kgolo mo go wena ntšana bereka then go bereka o tlo kgone o lokišatše ka mokana ga ke lebeletseng bjale ke mmaka tšang kere agolo ke selo kore lena ke fela pelo ke bona nka re šetse le no se tshwenyege dipheko di gona dipheko tše di strong tša gore motho a boniwe gopola gore ntšana ne mo bophelong ge re hlapa ka ditaelo re hlapelwa gore re kgone go bonwa wa ikwešiša re kgone gore le ge o dutse batho ba go gopole gore manna wa tse re ya bereka mara gone monna ba re nanya ka mmereko ke ntšana gone batho ba bangwe ba ba bethile ka melekwa gore ba ba lebale wa ikwešiša ge go swanetše go tlatše dibotse mo go wena di go tshele wa ikwešiša ge go swanetše go tla tšwelopele tšwelopelela o ka re wa batamela go pale so re ya go hlapiša ka dipheko tša gore di buše mahlatse matlogonono dimpho o boniwe santse re go hlapiša ka pheko re bitswang gore ke mmone modumela onkwešiša lo tša go santse dikhanye onkwešiša kore go fitlha gore banna ke kgopela mmereko o bo swere star se se bitswang mogaogelo ba go gaogele ba go kwe go nyaka ga dihlare moa go nyaka ge lelo tša go bapala nyaka ga dihlare and then le wena go seno kry-a mmereko and then bjalo wata re šireletša mmereko o kgone go kgotlelela mmereko wa bereka gabotse bana ba gago ba loka ba gabotse mosadi ya gago le yena re tlo mo thuša bana ba gago re tlo ba thuša ka molalapeng ka mola o dulang re tlo go thuša tate re tlo bolela le yena fela a re kgathe tema ka wena a bone tswelopele ka wena nako ngwe batswadi ba tšhaba go ya dingakeng ka lebaka la go no gore go a swana re tlo thušega nke ba bone ka wena ntšana gore monna wa ga ntšana o gatile magato and mo a gatang tsela ya bulega wa ikwešiša morota so ge go tlile yena a le so a re mo thušeng go se sa ke gona mo ke a hlapiša ke a futhiša ditaelo di gona pheko tše ko go botšang ka tšona di gona ka birthday ya ka ke tšere maekarabelo a re ko o nyakana le bonagala gabotse di tše dibotse montse but mara go ne ntho ka go e fetše a gona ntho ka go e thoma ka ba ka e fetše awa since no o nyaditše ke baloi nto mathomo kgati ya kgolo ya go itia moloi ke tšwela pele wa bona kgati pheko e thata mmorota go itia moloi ke gore mola go theile gore o se ka bereka go bone o bereka wa ikwešiša ke kgati ya mathomo ya monno ya go tla go nyamiša dira tša gage ke tšwelo pele e nka kgona yeo mo go yena ke kgonne kore le ge nka kry-a mmereko e leng gore o wa bereka mo gongwe ba re wena o no bereka go no kuka mepeta ke mmereko mathomo ke kgati ya mathomo re iteile batho bao so ke tla mo thuša mogalabo le mosadi re mo thuše
and then ka morago a tšee leloko la gage a le tliše mo a kry-ileng thušo a ba botse gore bale banna ke thušegile ke thušegile mo e tlang ke lebogile kudu morutana kwa rena wele re mokwanthisantše a tsena ya ba fe difounu moruta nna ke leboga batheeletši ba SKFM ke leboga ka dikgokaganyong tša leago magagešo gole le gausi mo le lego gona re gona go sasa re a thoma re tlo bereka difounu tše e leng gore moruta o tlo lefa tšona le ya difounela magagešo le nape le bukeng ngaka tsebo re tlo bereka ka batho ba bakae go sasa and then le tle le kgoneng go ka kry-a thušo ba le nyakang ditaelo re gona bana ba sekolo ba sa tswaletše ba tšešeng ba kry-a ditaelo tša bona ba re ge ba boela sekolong ba boele ka dikgopolo tša bona tše e leng gore di tlabe di sa feletše di sa le gabotse bana ba se ba šitiša ke selo bangwe ba tlile di-holidaysing gane ba tlo rwala meleko le mathata ba boela le ona morago e reng bana ba re ge ba tlile gae ba kry-a ditaelo ge ba boela morago dilo tša bona di kgoneng go ba lokela modimo wa lešoko a le dire ka go loka le šireletše mmogo le moruta magagešo re a morapediša gore modimo wa mo fe mahlatse matlhogonono dimpho ke tse o bedane moruta di 15 August o e fetile aowa go na bothata moruta re tla no lalla ya mokgekolo ene le gono mokgekolo go bedane le gono o nakona kare wena o wa di 24 mokgekolo wa gešo ko di 25 27 malefo kwa di 28 somewhere ke di 28 ne ya ga botse September ye no man re ba ngata ne no moruta mano botse mokgekolo wa geno man happy birthday ya happy birthday man re tla mo fa cold drink man le fitla kwa ga engele le no cold drink no re lebogile thata ntate moruta re lebogile batheeletši le ka founela ntate malefo mola dinomorong tša 072 133 6761 ba fela ba ntshega ke re gone jwale o ka no founa gone jwale 072 133 6761 goba mmamoremi nomorong ya 071 398 1508 071 398 1508 seo se tla tlatsetša ke se